Һайыҫҡандар йыйылғандар, алаштағы ҡоротҡа ҡоҙасалар инеп килә, ҡоҙаларға ҡоротҡа тип элек туй булғанда ҡоҙаларҙы ҡоротмай торғайнылар бит, шулай тип йырлап ҡоротлай торғайныҡ. Шәмсетдиндә атайлар туй үткәрһә, Фәриҙә апайым менән икәүләп ҡоротлай торғайныҡ. Ҡоротҡа беҙ бер таяҡҡа ас сәсәкте элеп алаһың да, сей ҡоҙаларын уң эсенә һалаһың. Һалдырмаҫ өсөн улар йә аҡса һалалар ҡороҡҡа, йә яулыҡмы, шул подарок шулай һалалар. Ҡайтып ҡороҡлай торғайныҡ. Туй исәгенән бер буян специальный ҡоҙаларҙы ҡороҡлау өсөн алып ҡалаһың да, шуны апарһаң, шуны һалдырмаҫ өсөн подарок бирә торғайнылар. Майыбыҙға, һөттө быҙауларға, ҡаймаҡ ҡуйы бигерәк ҡуй айыртаһаға сепарат. Бына ошоноһон быҙауҙан арттырып, бешереп, ҡайнатып алып, ойотоп, ҡоротҡа була. Ошоноһо бешерәм хәҙер, бына газда ултыртып ҡайнатам. Был ойотмош, эй, ойотмош. Быныһы ҡайнап сыҡҡан, эй, һөт, шуны ҡойоп, ҡайнамаған һөттө ойотһаң, унан эремек яҡшы ҡорот сыҡмай. Ҡорот итеп ҡойон ҡайнамаған һөттө. Күп һис ҡуймайым. Ойо, таң атҡанса, сүсе генә булып, ойо генә, шунан тәмле генә булып булды. Шул сығарып ултыртам инде һалҡынға, уғына ғына ҡорот эшләп булмай бит. Күбәйһә, эй, ҡоротҡа бына ошолай бер өсәү булһа, баяғылай эркет була. Бер сутҡына ғына ултыртмайһың инде, ҡорот әсә ҡорот итәм тигән. Әле ултыртаһың, сөсө итәм тигән. Бер сутҡына ҡайнатһаң, әйбәт була. Өҫтө күперекләнһә, күп тормай, ҡайнап сыға. Бына өҫтө күперекләнде бит хәҙер. Һеҙгә тәмле ҡорот эшләп бирәм инде, шул ҡорот. Ҡаймаҡ һалып тороп, шәкәр һалып тороп, сейә һалып эшләһәң, былай алай тәмле була. Әллә нимәңдән артыҡ тора. Ҡоротто файҙалы ла тиҙәр бит тары урынына. Элекке саҡтан әсәйләр эшләй торғайны, әсәй мәрхүмдәр эшләп, улар күп итеп ҡайнатып, күп итеп йомарлап, ҡалдырып аяҡ төбөндә беҙгә ҡаймаҡ болғап тороп биреп китә торғайны, аны беҙ ашай торғайныҡ. Кипкән ҡорот инде элек холодильник булмағас, шул тоҡ-тоҡ итеп киптереп тышта алаш була торған, шул алашҡа йәйеп тороп киптерә лә, шуны тоҡҡа һалып ҡуя торғайнылар. Ҡышҡыһында шул һурпаға кипкән ҡоротто ҡырып, изеп, шуны менән ҡоротлай торғайнылар кипкән ҡороттан. Һыйырҙы һауыу әбине беҙ сепарат айыртабыҙ ҙа, ҡаймағын айырым алабыҙ ҙа, сепараттан обратынан бешереп ҡатыҡ ойотабыҙ. Ҡатыҡты ойотмош ойотҡас, шунан эркет була. Эркетте ҡайнатып бына ошолайтып ҡорот эшләйбеҙ шул. Ҡоротто шунан моҡса ҡуйып, һарҡытып, ҡорот итеп алабыҙ йомарлап. Ойотмостан алып ҡалабыҙ инде, ҡыштан һыйыр һыуаһа банка менән холодильникта ойотмос ултыра ул көтөп. Бик ойотмос булмаһа, шул ошо йәш ҡоротто һалып биреп ойотабыҙ. Мин иллә берәүгә ибанып ҡорот һалып ойота алам ҡайһы берҙә. Ойотмостан өҙөлмәҫкә тырышам инде. Ҡасан булһа ла кәрәк була тип. Ҡайнап сыҡҡанса тораһың инде шунда, болғай ҙа тораһың. Тәмле ҡорот итәм тиһәң, ҡорот, ҡатыҡ күп булһа, тышта ҡаҙанда ҡайната торған, хәҙер һөт әҙ бит әле, шуға кәстрүлдә генә ҡайната ла ҡуям пока. Һөт быҙауларҙан үтмәй бит. 5-6 баш ҡорот сыға эренән дә. Ҡатыҡ ҡуйы булды, әйбәт. Шулай итеп, бер өҙмәҫтәй ысын ҡорот эшләйем тиһәң, һапырға тораһың инде шулай итеп. Атыу эре, яман төйөрсөклө була, шыма булмай, ҡорот булмай, эремсек һымаҡ яман була, насар. Бына ҡайнап сыҡһа шул һүндерә лә ҡуям, аппаҡ булһын өсөн. Оҙағыраҡ ҡайнатһаң, һап-һары, һары була. Бына Эркит, был ҡорот ҡайнаттым инде. Эркиттән ҡорот ҡәйләнде. Хәҙер һарҡытам шуны. Иртәнсәккә хәтле хәҙер йомарларлыҡ була. Иртәнсәк йомарлап алабыҙ инде, Алла бирһә. Эсе булып нимә ҡатыҡ эсеп китһә, тиҙ һарҡмай. 2 көн, 3 көн тороп китә моҡсала. Тиҙ һарҡмай унда. Ана уже һарҡып ҡойола башланы һыуы. Ана һыуы ла файҙалы кеше, баш сессия шул илә эсәләр кеше. Дауа. Ҡорот һарҡты мына бөгөн. Бөгөн эшләйбеҙ аны, Алла бирһә. Ауҙарып алабыҙ ҙа. Әҙ генә ҡорот килеп сыҡты. Әҙ буласаны мин хәҙер һурпаға былай ҙа ҡоротларым бар. Балалар ашауға сейәле ҡорот, тәмле ҡорот эшләй ҙә ҡуям. Ашайыңмы ҡорот? Эйе. Тәмле була. Булды, йомарлап алайым мин. Бер икәүһен һин алып китерһең, Алла бирһә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡыуанып ашауға насип булһын, Алла бирһә. Шулай түңәрәктә? Мин белмәнем. Һин түңәрәк эшләй беләңме? Белгәнгә эшләп торамдыр инде. Ҡайһы беҙгә? Беҙгә булмаһалар, ике апаң алып китһә. Өс апай инде. Камила алып китмәй бит. Ике бала алып китә лә, потом беҙ алабыҙ үҙебеҙгә. Күстәнәскә лә һәйбәт була, тәмле була. Өйҙә ашауға ла. Сәйгә ҡушып эсһәң дә, йөрәк тасып тора, һыуһағанда ла.